Mawa wabwino walero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira lero. Unduna wa zamaphunziro wati kukwera kwa fizi ku sukulu za ukachenjede kuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kubwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank Premiership italepherana ndi Chitipa United posagulitsana chigoli chilichonse. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira lero. Mu uthenga wake okondwerera ufuluwu, President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika afunira chikondwerero chopambana mtundu wa Malawi pomwe lero dziko lino likukondwerera zaka 62 zodzilamulira. President Mutharika wati kulepheretsa mwambo okondwerera ufuluwu kunali kofunika kwambiri kuti ndalamazo zipite ku ntchito yolimbana ndi umphawi ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale lodzidaliranso pachuma. Nduna yoona zamaphunziro a Bright Nsaka yati kukwera kwa fizi msukulu za ukachenjede za boma ndikofunika kwambiri ponena kuti kuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ndunayi yati ophunzira omwe ndi osowa sakhudzidwa ndi kukwera kwa fiziko. Ansaka akufotokoza. Ndikuvomereni kuti ndizoona fizi yapangidwa adjust kuchoka pa 650 kupika pa 1.3 million. Koma izi taganizira 1 kufuna kuti maphunziro apite patsogolo, komanso 2 kuti tili ndi ana osowa ndipo amene amalephera kulipira school fees Malawi muno. So sitingosintha school fees yo osaganizira ana amenewa. Choyamba m'maganizo mwathu chidali ana amenewa. Ndiye kuja amapereka ngongole kwa ana school osowa kuja kubene kuyatapasa ndalama zokwanira kuti mwana aliyense amene amapeza thandizo lika wabene kuja azilapeza thandizo times 2 ina apezera kumbuyo. So ngati amapeza 100,000 kwacha azipeza 200. Ngati amalandira amapeza ngongole ya 650 panopo azipasira ngongole ya 1,300,000. So ndalama zonse zimafunika pa skulu azipasidwa kuchokera kuboma. So palibe mwana amene atabwerere ku skulu chifukwa cha kusintha umene chifukwa ndalama zonse zilipo taikakhale mbudget. So ndikutsimikizeni kuti Malawi muno pali maskulu ambiri a private amene anawo amasakidwa ku university mwamba kuti kwakuti asankhana mwakuti maskulu ambiri ndisachule pano koma ino mukwaziwa. Ana amene aja ndalama zimene zikulipira za 1.3 million pa chaka kuno ku university iwo mwina amalipira ndalama zimenezo patere mwina times 5. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Piri yachenjeza mafumu kuti asamagwiritse ntchito udindo wawo molakwika koma kuti adzionetsetsa kuti akuchita chilungamo. Apiri ayankhula izi kudowa pamwambo odzodza mfumu Ndayenda kukhala mfumu yayikulu. Tili ndi zambiri mulipoteri. Poyankhula pamwambo wokweza awazeni kapata moyo omwe analasa kuti Ndayenda kukhala TA, nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Piri ati mafumu ali ndi udindo waukulu polimbikitsa mtendere, kupititsa patsogolo chitukuko komanso ulamuliro wabwino m'madera mwawo. Pamenepa ndunayi yachenjeza mafumuwa kuti adzigwiritsa bwino ntchito zipangizo za boma komanso kuti asamakhudzidwe ndi mchitidwe oyipa monga kulanda malo, kuonetsa kukondera pakagawidwe ka katundu osiyanasiyana, ponena kuti mchitidwewu umachititsa kuti anthu ataye chikhulupiriro mwa adindo zomwe zimabwezeretsa chitukuko m'mbuyo.
kwakhala nkhani zimene zakhala zikubwera zochita abuse kapena kusagwiritsa ntchito moyenerera mipando yawo, pena kugwiritsa ntchito zimene ali nazo mphamvu zimene ali nazo pakuba katundu, pakugwirira mwinati ana kapena kuyenda ndi ana, komanso pakungochita favor amene ali kunyumba kwawo, kukondera kunyumba kwawo. Ndeti mauza kuti izi sazachitikeso samachitike chifukwa anthu athu kumudzi kuzimene akuyembekezera ndi zimene boma lili nazo, and bomalo likapereka iwo kusagwiritsa ntchito bwino siziyenda bwino. Ndeti malimbikitsa kuti kuyambira pano tizigwira ntchito moyenerera. Ndipo polankhula kwa mfumu yaikulu Masula m'boma la Lilongwe pomwe amakweza a Group Village Headman Kampambanya omwe ndi a Joseph Vundula kukhala asabuti ndunayi yatsindika zakudzipereka kwa boma poonetsetsa kuti chitukuko chikufikira madera onse a mdziko muno posatengera ndale. Iwo ati boma la DPP lakhazikitsa njira zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti madera onse mdziko muno alandire chitukuko mofanana. Iwo apereka chitsanzo cha thumba la ndalama za chitukuko cha madera aphungu CDF zomwe ndi zokwana 5 billion kwacha, zomwe akuti cholinga chake nkuonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zichitike mdera lina lililonse mdziko muno. A president a dziko lino adatsimikiza pamene amalumbira komanso pamene amapereka uthenga wawo wapachaka ku parliament okhuzana ndi ndondomeko zachuma kuti akaona mmene dziko lavotera ndi onthunthumira chifukwa boma lina lililonse lawavotera, ndi adatsimikiza nkutsindira kuti chitukuko chigawidwe moyenerera dziko lonse. President akayankhula imakhala policy imene timenefe titsate, komanso a president sanangoyankhula kokha, achitanso demonstrate pakuyika 5 billion kwacha pa constituency pachaka, kuma constituency wonse posayang'ana kuti wa opposition ndi uti kapena wa boma ndi uti, chimene nchinthu choyamba kudzikoku kuchitika. Ndiye ndimawapempha mafumu kunena kuti nthawi yochita ndale tiyambe tayisiya kumbali, tipangeza chitukuko chifukwa Malawi atembenuka pamene tapanga chisankho kuti tisinthe Malawi. Ndipo poyankhula m'malo mwa mafumu a m'boma la Lilongwe, Senior Chief Chadza yayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika pokweza Group Village Headman Kampambanya kukhala asabuti ponena kuti anthu a m'boma la Lilongwe achitenga ngati chaulemu. Poyambirira m'malo mwa mafumu komanso anthu akuno ndifosangalala kwambiri makamaka kuno ku Lilongwe kuti chakomera President kukweza a Chief Kampambanya kukhala asabuti ife udindo umene ngati kuno ku Lilongwe taulandira ndi manja awiri, ndipo anthu akuno kwa Kampambanya ndi osangalala kwambiri monga mukudziwa kuti ntchito ya fumu ndiye kutsogolera chitukuko chakudera. Zateremu kuno kwa Kampambanya chitukuko chiziyenda monse. Phungu wa nyumba ya malamulo wa derali lomwe ndi Lilongwe Nsinja South a Francis Berekanyama apempha ndunayi kuti iganizire zokwezanso mafumu ena ponena kuti izi zithandiza kuti ntchito za chitukuko ziziyenda bwino mderali. Pakadali pano ndunayi yafotokoza kuti boma lipitirira kukweza mafumu potsatira ndondomeko zokhudza kakwezedwe ka mafumu m'maudindo osiyanasiyana. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Bungwe la Mulako wa Lomwe lakhazikitsa tsamba la pa internet lomwe cholinga chake ndi kusunga mbiri, chikhalidwe komanso chilankhulo cha chilomwe pa mgonero otolera ndalama zothandizira ntchito za bungweli ku Lilongwe. Wapampando wa bungwe la Mulako wa Lomwe Amuchanakwe Mpuluka wati tsamba la pa intaneti ili komanso ndalama zomwe zapezeka kumwambowu zithandizira kutumikira achinyamata mu njira zosiyanasiyana. Tili ndi zambiri mu ripoti la Trust Office. Bungwe la Mulako wa Lomwe lakhala loyamba kukhazikitsa tsamba la pa makina a intaneti zomwe zilimbikitse chikhalidwe, kulimbikitsa umodzi komanso kufikira anthu a mtundu wa chilomwe omwe amakhala kunja kwa dziko lino. Wapampando wa Mulako wa Lomwe Amuchanakwe Mpuluka anati tsamba la pa makina a intaneti ili ndilofunika kwambiri posunga mbiri komanso kuteteza chikhalidwe. Pasamba limene ndi pali zambiri zimene takhazikitsa monga mbiri yathu kuti azoti alomwe ndi ndani, alomwe amatani kapena chilankhulo chawo chimatani, ndi sambaso lomwe lili ndi mbali nayo yophunzitsa anthu even imene angapangire pronounce mawu ena ndi ena mu chilomwe. Zonse zili pasamba limene zomwe tikateze ana athu fana masiku ano kuti ana aja kuti amakonda za makina a intaneti akozopita pali paja ndikuphunzira mpaka kuyamba kuyankhula pamene chilankhulo cha chilomwe atachimvera pa intaneti kuphunziranso pa makina amene a intaneti pasamba lathu la Mulako wa Lomwe.
ndipo wapampando wa mgonero omwe unakonzedwa awo a Prosper Mopiwa anayamikira anthu kamba kubwera maunyinji komanso kuthandizira opereka ndalama pamwambowu. Amopiwa ati ali mchiyembekezo choti afikira anthu ochuluka ndi thandizo losiyanasiyana. Kama zimene tipeze pang'ono kunoko tichotsekonso pang'ono tathandize mapulogalamu amene timakhala nawo. Tili ndi pulogalamu yothandiza azinzathu achikulire amene samakwanisa kugwira zintchito ndi manja. Timathandiza amene achetse ndi pulogalamu yoti ndiyopitirira tinayiyamba pakanthawi timayipanga chaka ndi chaka, so tikamatenga ndalama zija tikamapanga fundraise timatengako pang'ono ndi kuwathandiziranso akuluakulu amene. Ndalama zomwe zapezeka pamwambowu zikuyembekezeranso kuthandizira kumwambo waukulu wapachaka wa mlakwalo omwe umachitika kwa Chonde m'boma la Mulanje. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Pride Initiative laphunzitsa atsogoleri a midzi yozungulira mdera la Tiye Lundu m'boma la Chikwawa nkhani zokhudza nkhanza zomwe amayi ndi ana amakumana nazo pa nthawi yomwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nayu Jean Chinsamba ndi nkhani yonse. Maphunzirowa omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kuthekera kwa anthu a m'midzi ya boma la Chikwawa kuzindikira nkhanza zosiyanasiyana zomwe amayi ndi ana amakumana nazo pa nthawi yomwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, athandiza anthuwa kudziwa komwe angakaneni komanso kulandira thandizo makamaka pomwe akukhala m'misasa podikira kubwereranso m'makwawo. Poyankhula pamwambowu, mkulu wa bungwe la Pride Initiative Gloria Phiri anati amayi ndi ana omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ndipo amakhala m'misasayi ndi amene amakhala pa chiopsezo chachikulu chokumana ndi mitundu yosiyanasiyana ya nkhanza. Iye anati bungweli likuphunzitsa amayiwa omwe azikatsogolera anzawo m'midzi pofalitsa uthenga wa momwe angazindikire pomwe ufulu wawo waphwanyidwa komanso komwe angakanene pomwe akumana ndi nkhanza ndi kupeza thandizo loyenera. Lasankha azimayi okwanira 30 ozungula kuna misheni kuno amene tikuwaphunzitsa ngati ma-facilitators okuti akhale patsogolo pothetsa nkhanza zimene zizi pakampu. Tikuwaphunzitsa noti kodi akachitidwa nkhanza imene ijayo iwo angatenge mastepe otani kuti munthu amene achitidwa nkhanza uja alandire thandizo. Ndi chifukwa tabweranso ndi anthu akuboma ku Chikwawa District Council amene ali ku madepartment osiyanasiyana, kwabwera aku Victim Support Unit, aku Disaster, aku Social Welfare komanso aku One Stop Center ku chipatala. Mkulu ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku Chikwawa Akumbukani Lukiyo anati amayi omwe akukhala m'misasa amakumana ndi nkhanza pofuna kupeza thandizo la zolandiralandira ndi zina kamba kuti anthu amapezapo mwayi m'mavuto awo. Iye anati kuphunzitsa atsogoleriwa kuthandiza kuti milandu yokhudza nkhanza izidziwika msanga ndi kuti anthuwa azithandizidwa moyenera. Lukiyo anayamikira Pride Initiative chifukwa chothandizana ndi boma poteteza maufulu a anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'bomali. Program ineyi ilithandizira kwambiri kuti tichepetse nthambi imene yoona za nkhanza zimene azimayi amakumana nazo, ngakhale ana achichepere, atsikana, ngakhalenso azibambo zimene amakumana nazo pakampo. Chifukwa nthawi zambiri tikamayankha tikamapanga response ku ngozi zogwa mwadzidzidzi timangoona kuti anthu athu akhudzidwa motani, tingapatse chani, timangoona ma immediate needs amene ali pakati pawo ngati zokudya, ngati mablanketi, ngati chani, ngati ma-NFIs, timapereka zinthu zimenezi. Koma nkhani ngati imene yokhudzana ndi nkhanza zimene amakumana nazo nthawi zambiri mayipanga uvaluko. Nditi kufanira kuyamikire kwa Pride Initiative potibweresera program imeneyi yoona ndi zimene azimayi amakumana nazo pamene akukhala pakampu komanso m'midzi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Msasa wa Namisheni ku Chikwawa ukusungirabe anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira kumayambiriro a chaka chino omwe sanabwererebe kwawo kamba kuti madzi sanaphwerebe. Jean Chinsamba, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira lero.
unduna wa zamaphunziro wati kukwera kwa fizi ku sukulu za ukachenjede kuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kubwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank Premiership italepherana ndi Chitipa United posagoletsana chigoli chilichonse. Takulandiraninso tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti ogwira ntchito yolondolera alendo m'malo okopa alendo awalimbikitsa kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo, kamba kuti gawo la zokopa alendo lili ndi kuthekera kothandizira dziko lino kukwera pachuma komanso kulimbikitsa mbiri yabwino ya dziko lino pa dziko lonse lapansi. Mkulu oyang'anira bungwe la TVETA mchigawo chapakati a Joseph Chikopa ndiye walankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kogwira ntchito yolonderera alendo pansi pa kampani ya Sunbed Tours and Travel omwe amaliza maphunziro aukadaulo. Tili ndi zambiri mu lipoti la Yankho Kachingwe, koma akuwerenga ndi Isaac Chale. Ntchito zokopa alendo ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko la Malawi, pomwe kukhala ndi anthu ophunzitsidwa bwino pa ntchitoyi nkothandiza podziwitsa alendo akunja ndi a mdziko muno zambiri zochititsa chidwi zomwe zili mdziko muno. Ndipo mabungwe osiyanasiyana akupitiriza kuyika ndalama pa maphunziro, luso ndi ukadaulo pofuna kukweza ntchito zokopa alendo komanso kutukula dziko la Malawi kukhala amodzi mwa malo okopa alendo. Oyang'anira ntchito za bungwe la TVETA mchigawo chapakati a Joseph Chikopa ayamikira kampani ya Sunbed chifukwa choyika patsogolo maphunziro aukadaulo kwa olondolera alendo, ndipo ati zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063 makamaka pa mfundo yolimbikitsa zokopa alendo ndi chitukuko cha mafakitale. TVETA ndi bungwe la boma yomwe ntchito yake ndi kupereka maphunziro amaluso ntchito za manja kuti tikhale ndi ogwira ntchito amene ali ndi luso. Training maphunziro amene tachitira umboni tour guide ndi chisanzo cha ubale omwe ulipo pakati pa TVETA ndi Sunbed Tourism Company polimbikitsa kuti ogwira ntchito akhalenso ndi ukadaulo osiyanasiyana. Moti tiyamikire kampani ya Sunbed Tourism kukonzanso dongosolo limeneli lomwe lithandizire kuti nkhani zokopa alendo zikhalenso ndi kuthekera kuonesesa kuti masomphenya athu a Malawi 2063 akhale okwaniritsidwa. Mkulu oyang'anira Sunbed Capital Hotel a Joshua Shawa ati maphunzirowa ndi oyenera komanso ofunika chifukwa anthu olondolera alendo ophunzitsidwa bwino ndi ofunikira kwambiri pa ntchito zokopa alendo. Ifeyo ngati Sunbed Hotels tinakonza kuti tiaphunzitse ma employees athu za tour guide chifukwa chakufunikira kwa tour guide. Ma tour guide akagwira ntchito yawo mwaukadaulo, akagwira ntchito yawo mmene anakugwiridwira, ndiye kuti ma alendo athu o ma customer athu akhala anthu osangalala ndipo adzibwera ku mahotelo athu, ndipo akamabwera ku mahotelo athu ndiye kuti khala ndi business. Choncho tour guide ndi chinthu chofunikira kwambiri ku mahotelo athu komanso ku dziko. Mmodzi mwa omwe anachita nawo maphunzirowa Amavuto Walani ati maphunzirowa awapatsa luso ndi chidziwitso chowathandiza kutumikira bwino alendo ochokera mdziko muno ngakhalenso ochokera ku mayiko akunja. Maphunziro amenewa atithandiza magawo ambiri chifukwa tour guiding yakhala ikungochitika koma mwachisama wako, koma pano ndi knowledge yomwe tayipeza tikayigwiritsa ntchito itipindulira munjira zambiri podziwa kunena kuti magesti athu amabwera ndi zolinga zosiyanasiyana. Ndipo zolinga zimenezo tikufuna kuti tikwanirise ndi malo athu amene tili nawo kunena kuti magesti amveso kunena kuti afika ku Malawi ndipo zomwe iwo amazikhumba azipeza. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi olondolera alendo ochokera m'mahotela onse a Sunbed, ndipo pomaliza pa maphunzirowa
anapatsidwa masetifiketi a bungwe la TVETA. Mpingo wa Raised for a Purpose RFP walengeza kuti ukhala ndi msonkhano wa chitsitsimutso otchedwa Healing Revival and Miracles Conference kuyambira pa 9 mpaka pa 11 July chaka chino. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa mpingo wa RFP Mbusa Aubrey Mwansinga wapempha Amalawi kuti abwere mwaunyinji ku msonkhano chifukwa miyoyo yawo idzasintha. Kubwera kwa munthu wa Mulungu Apostle Michael Orokpo ku Malawi kutithandiza kwambiri mu njira zitatu. Njira yoyamba ndi mu uzimu. Munthu wa Mulungu akamabwera pamalo amakhala kuti akupempherera kumene akupitako. Pamene akubwera apa chonchi ndi kuti akutipempherera kuno ku Malawi. Azatisiranso mdaliso kuno ku Malawi. Ndife odalisika ndipo tidzakhala odalisika akakhazwa kuti munthu wa Mulungu wabwera kuno ku Malawi. Chachiwiri, mmaganizidwe athu muchizungu amati mentality. Mumaganizidwe athu tidzakhalanso osinthika. Apostle Michael Orokpo akamalalikira amaphunza madera osiyanasiyana mu ulaliki wawo ndi mu utumiki mwawo. Gulu la Tibe Khonde latsindika kufunika kufalitsa uthenga okhudza malingaliro angwiro kwa wanthu okhala madera akumidzi mdziko muno. Gulu cholinga chake ndi kulimbana ndi mavuto omwe abambo akukumana nawo okhudza malingaliro ndi momwe angalandirire chithandizo chochokera makamaka choyenerera cha zaumoyo. Mkulu wa gululi a Jefferson Miranzi wayankhula izi ku Misesa ku Blantyre pa msonkhano odziwitsa wanthu za malingaliro abwino pakati pa abambo. Tili ndi zambiri mlipotili. Kukuza ntchito yopereka uthenga okhudza malingaliro angwiro ku madera akumidzi nzofunika kwambiri pokonzanso zikhulupiriro zolakwika zomwe zikuchulukitsa kuti abambo ndi achinyamata azidzipha. Mkulu wa gulu la Tibe Khonde Mental Health Initiative a Jefferson Miranzi wati misonkhano yomwe kuchitika madera akumidzi ndiofunika popereka uthenga oona. Amiranzi ati madera amenewo ndomwe kawirikawiri amandira nkhani zabodza komanso sakhani mwayi wopeza thandizo lodalirika la chipatala lokhudza malingaliro angwiro. Tikumakhala pansi mwina ndikuwaunikira sazibambo kunena kuti nkhani yanu ngakhale iri motere komano kuchosa moyo wanu siyango tiyeni tipeze solution yeniyeni moyo wa munthu amene ali kumuzi chifukwa kumuzi ndikumene uthenga umapita mozondoka komanso ndikumene ntchito zambiri sizipita kumuzi. Ndaife ngati Tibe Khonde tikumuyang'ana munthu wakumudzi uja kunena kuti ndi amene tikumuona ngati oyambirira kuti timufikire. Polankhula mmalo mwa mkulu wa polisi ya Sochi Anastasia Botomani wapempha abambo kuti akakhala ndi vuto azipita ku ofesi yawo yomva madandaulo a m'banja. Botomani ati kupereka madandaulo nkofunika kwambiri kusiyana ndi kuzipha. Zomatithandiziraso kuti azibambo amene polisi wafika azamangere kuti zinene kuti nthawi imene azibambo amabisa nkhani kukanika kubwera kupolisi kuzanena zimene zimene zimapangisa kuti azisowa mtendere kutha kumapanga kumaganiza kuti achotse moyo. Phungu wa dera la Blantyre Chichiri Misesa Athemba Mkandawire woyamikira gulu la Tibe Khonde chifukwa chobwera dera lawo. Amalawi amvesese kuti mavuto amene timakumana nawo siku ndi siku simathero amoyo koma zikativuta china chake tikhale osangosunga zinthu mu mtima koma tikumane ndi atsogoleri athu kudera tikhoza kupita ku polisi komanso anzathu amene wa Tibe Khonde kuti atithandizire pa vuto limene tinalo. Akuluakulu a gululi ati misonkhano yomwe akuchititsa ikubala zipatso. Izi zikutsatira kafukufuku yomwe akuonetsa kuti abambo ochuluka tsopano ali ndi chidwi chokambirana nkhani zokhudza malingaliro angwiro, kufuna uphungu, thandizo komanso kuulula zomwe ziwasokoneza maganizo awo. Austin Kachipeya, MBC, Misesa, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yalephera kubwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank Premiership italepherana ndi Chitipa United posagoletsana chigoli chilichonse. Izi zikutanthauza kuti malo mobwerera pamwamba Silver yachoka pa nambala yachitatu kufika pa nambala yachinayi ndi mapointi 18.
M'masewero ena omwe analiko la Mulungu, Mighty Wanderers ndi omwe yafika pa nambala yachitatu itagonjetsa Mafco ndi zigoli zitatu kwa do. Wanderers ilinso ndi mapointi 18 koma yaposa Silver pa zigoli. Blue Eagles ndi yomwe ikutsogolabe mu ligi ndi mapointi 19 chimodzimodzinso FCB Nyasa Big Bullets yomwe ndi yachiwiri. Red Lions yagonjetsa Silver mamaka Red Lions yagonjetsa Civil Service United pamene Luana Mitundu ndi Ekaya alepherana posagoletsana chigoli chilichonse. Masters yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa do. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira lero. Unduna wa zamaphunziro wati kukwera kwa fizi ku sukulu za ukachenjede kuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro apamwamba mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yalephera kubwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank Premiership italepherana ndi Chitipa United posagoletsana chigoli chilichonse. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mabwino kwanonse ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira mauno komanso masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso nyengo ya mphepo nthawi zina. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina, tonse kugwisa ntchito nyanjazi tikhala osamala kuti tipewe ngozi. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya umene tikulandira kuchoka ku nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika mdziko lathu lino. Ndipo mauno kuzizira madera ambiri monga kulilongwe ni madigiri 8, kuziziranso ku Blantyre kuzomba ni madera ena ozungulira ni madigiri 13, kuzizira kwa Ngabu komanso ku Nsanje ni madigiri okwana 20. Ndipo mauno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayi wa mvula ya mawawa makamaka mchigawo chakumwera. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali mchigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Masanano kufunda madera ambiri monga kunzuzu ni madigiri 22, kufundaso Kasungu ni madigiri 23, koma kulilongwe komanso ku Blantyre kufunda ni madigiri okwana 24. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayi wa mvula ya mawawa makamaka mchigawo chakumwera. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali mchigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Za nyengo ndizo mwezi. Munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo. Someday, baby, when you've had to play, you're gonna want your daddy, but your daddy will say, keep moving on. You stayed away too long. I'm through with you, too bad, Joe Blue, keep moving on.